Pozdrawiam. W dzisiejszym tutorialu chciałbym przedstawić, jak jeszcze w inny sposób można pokazać efekt śniegu i zimy, właśnie tak jak tutaj widzimy, ze zdjęcia, które nie przedstawia nam zimowych klimatów. Od razu przechodzimy do zdjęcia. Wybieramy Channel Mixer. Przenosimy się z Output Channel na kolor niebieski. Na maksimum zdejmujemy kolor zielony. Mieszamy, troszeczkę dodając koloru niebieskiego. Zwracamy samą uwagę na kolorystykę tła. W tej chwili nie patrzymy na twarz, na skórę. Później i tak będziemy to wymazywali. Zaznaczamy warstwę kryjącą. I tak jak wcześniej mówiłem, wybieramy pędzel, kolor czarny i wymalowujemy nasz zafarb ze skóry i włosów modelki. Tak to właśnie wygląda po naszych pracach. Następnie znowu przechodzimy do rodzaju warstw, wybieramy Hue Saturation, przechodzimy także na kolor niebieski, głównie na nim nam zależy, bo zafarb niebieski w zimie daje właśnie ten efekt. Rozjaśniamy światła, zmniejszamy kolor lekko czerwony. Tak to wygląda. A ogólnie efekt zastosowania tych naszych dwóch warstw jest taki. Teraz wybieramy zaznaczenie kwadratowe. Tworzymy nową warstwę i na tej warstwie rysujemy prostokąt. Wybieramy kolor czarny. Narzędzie wypełnienia kolorem, takie wiaderko, i wypełniamy go na czarny. Przechodzimy do filter noise. Add noise, czyli dodajemy szum do tej części warstwy, którą zaznaczyliśmy. Przechodzimy jeszcze raz na filter, blur, Gaussian blur i rozmywamy leciutko, aby uzyskać bardziej realistyczny efekt w późniejszych krokach. Następnie wybieramy z menu Image, Adjustments. Threshold. Ustawiamy suwakiem tak, żeby widzieć tylko białe punkciki na naszej warstwie. Zaznaczamy transformację warstwy, Ctrl T na komputerach z Windowsem, Command T na komputerach Mac. Enterem zatwierdzamy, zmieniamy krycie warstwy na screen i taki oto efekt dało
dało nam włączenie szumu. Jest troszeczkę mało tego śniegu, dlatego kopiujemy tą warstwę. Jeszcze raz robimy Ctrl T, Command T. Przekręcamy naszą warstwę jakby. Rozciągamy dowolnie. Enter, zatwierdzamy. I tworzymy trzecią warstwę. I na takiej zasadzie. Ctrl T, Command T. Dowolnie obracamy. Rozciągamy jeśli trzeba. Zatwierdzamy Enterem. Trzymając Shift klikamy na dolnej warstwie, kiedy mieliśmy zaznaczoną pierwszą. Zaznaczają się wszystkie, wtedy grupujemy. Nazywamy naszą grupę Snow. Od razu nam się, jak widać, do tej grupy dołożyły wszystkie trzy warstwy ze śniegiem. I rozmywamy pierwszą warstwę, wybierając filter blur, Gaussian blur. Dajemy około 6 promień rozmycia. Wybieramy drugą warstwę. Robimy to samo, wybierając blur, Gaussian blur. Troszeczkę mniejszy promień dajemy, aby uzyskać inny efekt rozmycia i efekt takiej trójwymiarowości. Na trzeciej warstwie robimy identycznie, czyli blur, Gaussian blur, jeszcze mniejszy promień. I już bardzo ładny mamy śnieg. Dodajemy do tego warstwę krycia. Do całej grupy wybieramy pędzel. Kolor pędzla na czarny. I wmazujemy niepotrzebne płatki z twarzy modelki. Wszędzie tam, gdzie one nam przeszkadzają. Zmniejszamy opacity, krycie pędzla, flow i robimy to samo na całej modelce. Spowoduje to delikatne wymazanie, które pozostawi tylko mało widoczne ślady naszego śniegu. Tworzymy jeszcze raz nową warstwę nad naszą grupą. Wybieramy zaznaczenie i tworzymy mniejszy prostokąt. Wypełniamy go analogicznie do pierwszego kolorem czarnym. Zaznaczamy filter, noise, add noise. Zwiększamy wartość. Zatwierdzamy, wybieramy filter, blur, Gaussian blur. Wszystko robimy tak samo jak przy wcześniejszych krokach. Image, adjustments. I tak samo
zaznaczamy, aby były widoczne tylko delikatnie białe punkty. Rozciągamy tą naszą warstwę, oczywiście wcześniej wciskając Ctrl-T, Command-T. Jak widzimy, teraz nasze płatki są o wiele większe. Zatwierdzamy Enterem. Zmieniamy krycie warstwy na Screen. I dodały nam się ładne, duże płatki przed naszymi malutkimi. Kopiujemy, jak wcześniej, jeszcze do tego dwie warstwy. Można to zrobić dowolną ilość. Oczywiście wcześniej nie powiedziałem, że wielkość kwadratów, które stworzyliśmy z szumem, jest uzależniona od rozdzielczości zdjęcia. Dlatego wcześniej należy przetestować, jak to wygląda na naszym zdjęciu. Im bardziej rozciągniemy naszą małą warstwę, tym większe uzyskamy płatki. W odróżnieniu od pierwszych płatków, teraz wybieramy Filter, Blur i Motion Blur. Jak widzimy, uzyskujemy efekt ruchu spadających płatków. Dostosowujemy długość naszego ruchu, tak jak widzimy, każdego płatka i zatwierdzamy. To samo robimy na drugiej warstwie. Wcześniej oczywiście transformacja, Ctrl-T, Command-T. Rozciągamy warstwę, jak wcześniej mówiłem. Im bardziej rozciągniemy, tym płatki będziemy mieli większe. Enterem zatwierdzamy. Przechodzimy do menu Filter, Blur, Motion Blur. Ustawiamy odpowiednio wedle gustu nasze promienie i przechodzimy do trzeciej warstwy. Transformacja, czyli Ctrl-T, Command-T. Wcale nie musi być na całym obszarze zdjęcia, jak teraz pokazuję. Może być w tym miejscu, gdzie akurat mamy tych płatków mniej. Zatwierdzamy Enterem i analogicznie Filter, Blur, Motion Blur i nadajemy ruchu naszym płatkom. Tak jak widzimy, każda warstwa tutaj wygląda inaczej. Do pierwszej dodajemy warstwę krycia, wybieramy pędzel, kolor czarny i wymalowujemy ją z twarzy modelki. Oczywiście krycia pędzla na 100%. I to jest finalna wersja drugiego sposobu na wykonanie efekt zimy praktycznie z każdego zdjęcia, jakie mamy, nawet zrobionego latem. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania i subskrybowania. Jeżeli znacie jakieś inne metody na uzyskanie śniegu, to napiszcie w komentarzach. Postaram się nagrać następny filmik, który także pokaże inne metody na uzyskanie efektu zimy. Dzięki wszystkim, cześć!